Mwaramutse kandi mwiriwe, inshuti bakunzi muteze yompi Radiyo Isanganiro, na cyane cyane mwebwe mudatangwa mu kiyago cyo ku nama. Amatora y'amatora twahereye kera tuvuga yashitse, ayitangiye imbere akaba ari atatu abereye rimwe. Nayo twibutse yuko ari ay'umukuru w'igihugu, ay'abashinga amateka hamwe n'ay'abajenama b'amakomine. Igihe cyose amatora barayitegurira, bakiyamamaza, bagahiganwa. Na ntaryo iyo bahiganywe haba uwurusha abandi, hakaba n'abarushwa. Mu mahiganwa naho uyitegura yitegura muri byose. Mbaye nka Paul Mweranda, hari imyimenyerezo, hari ukurondera uburyo no kugwiza inshuti, nyamara rero hakabamo no kwitegurira kwakira ibivuye muri iryo higanwa. Samandari nawe ati: "Itabyaye inyana ibyara ishuri." Ugwaruka ni umwe mu migwi igizwe na benshi mu gihugu cy'u Burundi, kandi rurangwa n'inkomezi n'umwete muri byose. Izo nkomezi rero hari igihe zikoreshwa mu byiza, hakaba n'igihe zikoreshwa mu bibi. Muri kahise byaragaragaye yuko bishika urwaruka rudasangiye ivyiyumviro rugasubiranamwo, mbere rimwe na rimwe rukanagiriranira nabi. Uno munsi dushimye kurabira hamwe n'abatumire bacu ingendo ibereye urwaruka muri bino bihe vy'amatora. Kahise k'amatora mu Burundi koba kasigiye iki urwaruka bw'uno munsi n'urw'ejo? Abahiganwa bobo, baba abanyamigambwe canke abigenga, boba bigisha iki urwaruka? Bokorwa iki kugira ngo urwaruka igiti gikize kirukore mu jisho kabiri? Hano ku nama havyagiye abatumire batatu, ari nabo bagiye kudufasha guca irya nino ivyo bibazo. Babiri ni abanyepolitike, uwundi ni wo mu mashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politiki. Hari Honorable Noé Mbonigaba, umushingamateka yaserukiye umugambwe w'inyankamugayo CNL mu mfunyafunyo y'igifaransa, washize imbere Honorable Agathon Rwasa. Honorable, mwaramutse. Ndabaramukije, ndabaramukije kandi bariko baratwumviriza, kandi abashimiye ko mwanduye. Murakoze, sangwe ku nama. Uwundi turi kumwe ni Innocent Nshuti, arongoye imurikizi z'umugambwe IPD Zigamibanga. Nshuti, mwaramutse. Mwaramutse neza, nkaba ndabona bashimiye kuba mwatwibutse mukadutumira. Sangwe kandi ku nama. Mbega turiko turavuga ngo abashize imbere, mwebwe murafise uwo mwashize imbere canke uwo mushigikiye? Oya, twebwe ntawe twashize imbere, ariko twashimye yuko abanywanyi bacu bakunda amajwi Général Major Evariste Ndayishimiye ku itora ry'umukuru w'igihugu. Uwa CNDD-FDD? Yego. Murakoze. Uwundi turi kumwe hano ku nama ni Remy Habyarimana, nawe ni umukuru w'ishyirahamwe Maison Lueur d'Espoir rirwanya igikenye rikigisha umwumvikano. Mwaramutse, Habyarimana. Mwaramutse neza, Jerome. Sangwe kandi ku nama. Murakoze cyane, ndanaramukije abariko baradukurikirana. Uwo hari uwo mwashize imbere mwebwe cyangwa uwo mushyigikiye? Twebwe twashize imbere bajya bose ndwi, hanyuma mugabo abo tuzoshigikira tuzobabyerekanira muri hahandi umuntu aba yiherereye ku munsi w'amatora. Ego. Uhagarika ikiganiro ni Evariste Nzikobanyanka. Serafine Hakizimana niwe atuma tuvuga mukatwumva. Abatuma tuvuga mutubona ni Gracia Marie Justicia Tuyikeze hamwe rero na Jean Rono niyo nkeza. Abo nibo batuma mutubona ku rubuga ngurukanabumenyi. Mu gutangura ku nama, kumbure twinjiriye kuri kano kamo gategwa na Général Major Evariste Ndayishimiye, yashyizwe imbere n'umugambi wabo Bunyamabanga CNDD FDD. Abanyepolitike b'iyindi migambwe yo ngaha mu Rumonge, ndabasabe, ndetse ndabisaba n'abanyepolitike mu Burundi bwose bariko barahiganwa, duhiganwe umutima uri mu nda. Erega hazotwara umwe. None reka ndababaze, nk'ubu mwebwe ngaho iwanyu musubiranyemwo, bajya mpora numva ngo bagiye gukubita abantu, none azoba minisitiri ga yemwe uwo muntu? Nimumbwire ingene ushobora kwambara icaha cyo gukubita umuntu ukamukomeretsa, mugu utazoba n'umuyobozi mukuru w'ishirahamwe, ntuzoba na directeur w'ishuri, kuko abigira nasanze si n'abantu bize n'amashuri menshi. None kugwana utazoba n'umushikiranganje, utazoba umuyobozi mukuru, ntuzoba na musitanteri, ugaca uja gukubita mugenzi wawe mubana musangira, urumva ingene witeranije ga ntuzewe? Abo ni bene ba bandi y'amatora aheze baca bomoka ngo ndagowe kubera ibibi yakoze. Abanyamigambwe, muze mwumviriza abakuru. Iyo duhuye muhora mubona amafoto dutwenga. Bishika gute ko mwebwe ngaho mu mitumba iwanyu muryana? Ubutwara umugambwe ku mutumba kuva ubu nakundane n'utwara umugambwe wundi. Demokarasi ntibisigura kugwana. Demokarasi no gushyira imigambi imbere, hanyuma Abarundi bagatora. Kuri kuriteranya n'ababanyi, uzoca ujaho amatora aheze. Ako rero ni akamo katewe na Général Evariste Ndayishimiye, asanzwe arongoye kandi yashyizwe imbere n'umugambwe w'abagumyabanga CNDD FDD. Mpindukiye muri CNL, umugambwe w'inyankamugayo. Honorable Noe, murafise urwaruka rw'inyankamugayo. Muri urwaruka ruvuzwe rushobora kuzorondera iyo runyikira amatora aheze, uru général ariko aravuga, ntago mufisemo? Murakoze kumpa ijambo. Ubwa mbere hoho nagira nshime ako kamo général w'umukandida ahejeje gutera, avuze neza cyane. Mugabo nkuko ahejeje kubivuga, vyerekana neza yuko ahariko arabivugira yabonye ko hariho ingorane. Hama nko kibazo muhejeje kumbaza, twebwe urwaruka dufise mubahejeje kuvuga ko rushobora kuhunga, twebwe urwaruka rwacu twama turutera kamo yuko rwo kwirinda gusomborotsa abandi. Ariko ibyo dukunze kubona ni uko urwaruka rwacu rusomborotswa, kandi no kugirirwa nabi rukagirirwa nabi, rugakubitwa, rukicwa, rugapfungwa. Nibaza ko mu bavuze ahanini, nibaza ko ateye akamo urwaruka rwo mu mugambwe wiwe, uko ibyo tubona hariya ruguru ni uko ari urwaruka rwo mu mugambwe asanzwe aserukira ari rwo rusomborotsa abandi, na cyane cyane urwaruka rwo mu mugambwe wacu. Nico gituma rero ako kamo, izo mpanuro atanze, nivyo muri rusangi umwe ari we wese zirashobora kumugirira akamaro. Mugabo tugarutse, turabona turafise ibiharuro bitari bikeyi mu gihugu, aho dusanga, ndashobora kuvuga nko mu Ruyigi, aho umukuru wa zone yakubiswe. Uwo n'umuntu nutwara umugambwe wacu muri zone, yakubiswe no guharuka kw'imbonerakure, rukamukubita agahakwa no gupfa. Ndashobora kuvuga imuramvya, naho nyene utwara umugambwe muri komine yarakubiswe no guharuka, uramukubita akabezi, mugabo arahakwa, yahatswe gupfa. Ibugendana naho nyene ibara ryahatswe kugwa, aho abanyankamugayo zishika 4 zafashwe, zigapfungwa, zigafatwa n'imbonerakure atari n'abapolisi, ngo babaziza ngo nuko bariko bariyamamaza bakoresheje kiya kimenyetso twahawe na CENI. Murazi yuko umugambo wagitwaye muri CENI. Hanyuma rero hariho ikimenyetso umugambo waciye utwara kugira ngo abanyagihugu bashobore kubona neza uwo bazotora uwo ari we. Rero babonye bariko barigisha abantu biyamamaza bakoresha iyo kimenyetso, abo bahungu b'imbonerakure baca basimbira kw'abo bantu b'inyankamugayo, barabakubita. Ubu rero ni bwinshi, ndashobora kuvuga n'ingozi, aho ikiremba utwara umugambwe CNL nawe nyene yariko arigisha abanyagihugu ingene bazotora akoresheje ibimenyetso twakuye muri CENI, bakagenda bakamusimbira ko bakamupfunga, bagakubita n'abandi bantu 9, kandi uwo munsi baraye muri prison, bare babapfunze. Ivyo ni Wagira uburorero. Uburorero, mugabo aho wagiye werekana hose wagumye werekana aho inyankamugayo arizo zakubiswe, zaturubitswe. None zozo zirera? Nukuri tugiye kuraba muri rusangi, aha washaka nashaka no kunabeshuza ibintu vyari bigize iminsi bica no ku maradiyo. Tugiye kuraba uko nakwe turagira enquête iwacu. Dusanga inyankamugayo zarumvise cyane cyane akamo ziterwa n'abarongoye umugambwe ko kizira gusomborotsa, ubwirizwa kwirinda muri bino bihe tuba turiko turagira, turiko turagana ku matora, ukirinda abantu bose bashaka kugusomborotsa. Dusanga rero inyankamugayo nyinshi zirasomborotswa, zigakubitwa. Hari naho usanga ziriko zirarementanirizwa ibyabaye bibi, ugasanga baciye bavuga ngo nibo babikoze. Ibyo rero bigaca bica no ku maradiyo, bigatangirwa amaraporo, bikumvikana ko aribo bafashe iya mbere mu kuza gusinda. Mugabo tugiye gutohoza, dusanga ari rementanya. Ariko muraguma mugaruka kenshi muti akamo dutera tubigisha ko batosomborotsa, mugabo umenga bigarukira ku kudasomborotsa. None basomborokejwe ho mubigisha ko boca bagwana? Basomborokejwe, kirazira kubabwira ko baca bagwana, ariko urazi neza ko umuntu aguma ari umuntu. Birashobora gushika yuko asomborokejwe agakubitwa, arashobora aho utagira uti arashobora gukubita kwivuna. Ikofe ku musaya. Arashobora kwivuna. Ivyo birashobora gushika, mugabe bimuvuyemwo. Kandi ivyo noneho no mu mateko y'u Burundi birasanzwe vyanditswe, birekuwe. Mugabe ivyo ntushobora kuvyigisha umuntu, aravyiyumvamo wenyene. Mugabo uko dusanzwe tubimenyereye nuko ntibigera basomborotsa, barasomborotswa. None akamo nk'aka General Ndayishimiye atera, mwebwe muhora mugatera abarongoye CNL? Ego, muri CNL baragatera, no kumviriza mu majambo umukuru w'umugambwe akunze gushikiriza. Arakunze gushikiriza cyane yuko hoba ukubahirizanya, kwiyamamaza bikaba mu mahoro. Rero aka kamo karakunze gutegwa. Arakunze kuvuga, gutuma agahamagarira abarongoye umugambwe CNDD-FDD ku nzego zose yuko bohanura abo ubwo rwaruka rwabo kugira rushobore kwigenza neza, akanarutumirira yuko bashaka nabo nyene bobona ibikenewe kugira ngo kino gihugu cyacu kimererwe neza. Muri bino bihe vy'amatora, ugwaruka rw'inyankamugayo ntiruzicuza ku byo rwakoze bibi? Ivyo sinshobora kuvuga ku muntu uwo ari we wese. Mu wese arafise ukuntu yigenza, kuko ibicumuro vy'umuntu ni ku gatwe kiwe. Muga twebwe mu mugambwe uko inzego zitunganijwe, rwaba urwego rusanzwe ruraba ugwaruka, ntirushobora kwicuza, kuko nta bikorwa bibi bashobora kubatuma. Kandi turizeye neza yuko ku rubuga atabikorwa bibi ugwaruka rwacu rushobora gutuma, kuko nta numwe aba yarutumye, kandi nta mvo tubona bo bikora. Urakoze. Mpindukire kwa Innocent urongoye Imurikizi. Imurikizi n'ugwaruka rwo mu mugambwe IPD Zigamibanga, mwavuze yuko mushigikira muri ano matora y'umukuru w'igihugu umukandida wa CNDD-FDD. Ego. Aka kamo General Ndayishimiye ateye, mwe mwakakiriye gute? Ako kamo General Evariste Ndayishimiye ateye twakakiriye neza, kanatsinda nako kamo dutera Imurikizi z'umugambwe IPD Zigamibanga. Tuzihamagarira kuba intumwa z'amahoro aho zica hose, mu kubangurukanya mbere n'abatata. Uyu honorable nawe yavuze ati ako kamo uravye neza ugwaruka rw'inyankamugayo niko rufata cyane, kuko rusanzwe rugerageza kwirinda. Ugwaruka rw'Imurikizi ruririnda? Ego cane, ruririnda mbere, ahubwo rugahamagarira n'urundi rwaruka. Iyo bishitse urundi rwaruka rugacanamwo, turuhamagarira mbere gusuka mu mabisi. Mwavuze ko mushigikira, kandi mu byamanga mushigikira umukandida wa CNDD-FDD. Ego. Ugwaruka rw'Imbonerakure ko mushigikira umukandida rwashize imbere, murashika nawe mukatera ako kamo? Ego, turabibabwira, mugabo ngo nta vyera ngo de. Nivyo vya bindi honorable ahejeje kuvuga ubunyene. Avuze neza yuko icaha cagira umuntu kidaca gifata abo baba basangiye urugamba rwa politike bose. Birashika rimwe na rimwe ugasanga umwe n'uwundi yitwaye nabi, mugabo bitaca vyagira umuntu wese. Muramba siko ndi kumvugira ugwaruka rw'umugambwe CNDD-FDD aho onye, ca mpindukira ngaruke ugwaruka rwacu bw'Imurikizi. Ni nkuko bishoboye gushika Ariko ugwaruka rw'Imbonerakure ntureka kuza kuruvugira mushigikiye umukandida umwe muri aya matora y'umukuru w'igihugu. Oya, simpava nja kuvugira urwaruka rw'imbonerakure gusiga nsanzwe ntwara. Ivyo mwobibaza nkumbura urutwara urwaruka rw'imbonerakure. Ariko akamo wotera urwaruka rw'imurikizi uno munsi muriko mushikira umukandida umwe, ntiwereka no kugatera urwaruka rw'imbonerakure? Na cane cane nivyo vya bindi nyene mvuga ko tubwira imurikizi zacu kuba intumwa z'amahoro. Ivyo nimba ndabibwiye imurikizi hajya n'ibya bindi bavuga mu Kirundi ngo mbwira gito canje gito c'ubundi cumvireho. Nuvuga ko n'abandi bose n'imbonera kure n'urwaruka rwa senere n'urwaruka rw'indi migambwe gose yuko gokurikira iyo ngendo yo kuba intumwa z'amahoro. Hariho akantu General Ndayishimiye yavuze ati abo bantu bakora ibibi muri kino gihe, aho amatora azorangirira bazicuza. Hari abo mubona mu bashobora kuzokwicuza mu murikizi? Oya, nukuri ivyo sindavyibaza. Canke ntabo mufise? Imurikizi zirahari kandi zirahari mu ntara zose z'igihugu. Ivyo nivyo nshobora kubabwira. Ngo ico nobabwira nuko mu murikizi atanu ashobora kwicuza, kuko ubutumwa tubaha barabugendera. Muriko muraraba mu mbonera kure, hari abo mubona bazokwicuza? Ivyo nukuri ntavyo nohava mvuga. Ivyo bihava bibaza urongoye imbonerakure zonyene. Ariko uriko urabaraba urabona ko atabo bazokwicuza bari? Ico nkora gusa, iyo umuntu mbona ariko aritwara nabi, simenya ngo ariko atata n'umusenere canke ariko atata n'imurikizi. Ico nkora, nsanze abantu bako baramereranira nabi, ndajayo nkasukamo mabisi ko nico mpamagariwe. Uriko muritegereza muri ibihe turimwo vy'amatora, mukaraba kumbure murunguruka n'urugwaruka rw'inyankamugayo nabwo nyene murarubona, ivyo rero byose aho bahura, bahuye n'imurikizi cyangwa bahuye n'imbonerakure, murabona nyene bigenza ku rubuga. Murabona ka kamo kari gakenewe canke kaje gutesha umwanya abantu? Ako kamo karakenewe, kuko ni bya bindi bavuga ngo hari abantu ha muruntu runtu. Nubwo vyoshika bakaba badashwana, ntihazobura igihe bagashwana. Ariko muriko muraraba ibihe tugezemwo ubu, hari aho mubona muti kaje hageze, bahora bashwana canke barigeze gushwana, canke muvuga muti ivyo ntibarigera bashwana? Novuga ko kaje hageze kuko ari kiringo c'amatora, kandi iyo gihe ibihe byose iyo himirije amatora urumva ntihabura abantu bacanamwo. Yavuze yuko urwaruka rw'inyankamugayo iminsi yose rusotorwa. Mwe muriko muraraba, iryo jambo ryiwe rirafise ishingiro? Jewe nuko aho mperereye ntavyo ndigera mbona, sinzi nk'ahandi. Urwaruka rw'inyankamugayo aho uherereye ruriho? Ego. N'urw'imurikizi rurahari? Rurahari. N'urw'imbonerakure rurahari? Rurahari. Nta bantu nigera ubona bashamirana? Sindigera mbona bariko barashamirana. Uko nukuri. Reka kumbure ndagaruka mbaze inkubitire mu mashirahamwe ngaha muri Maison Lueur d'Espoir. Kumbure mwigisha kudakoresha igikenye, mugashira imbere gutatura amatati bidaciye mu ngimba. Remy Havyarimana, akamo ka Général Major Evariste Ndayishimiye mukumvirije, mukakiriye gute? Akamo ka Général Major Evariste Ndayishimiye je nakumvise neza cyane. Numvise ari ijambo ririmwo impanuro nziza cyane, impanuro kumbure washaka zitohagararira kumbure mu bo bahuje umugambwe, mugabo nibaza ko zogira ikimazi kuba abari bo bose muri kino gihe twumva hirya no hino hari aho bishika ntihabe kumvikana neza. N'amajambo rero nizera ko bayakiriye kugira ngo bace bayagendera, kandi amajambo ashobora gufasha ko intambuko twari tugeze ko muri iyi misi yo kwiyamamaza abantu bizotuma begerana. Kumbure nabo nyene bayakurikije bikabafasha. Kumbure hajya avuga ati hariho abazicuza biheze, bakibuka yuko bagotse ibigori vyeze. Ivyo bayakurikije vyotuma abantu baguma babana. Akamo nk'aka, mwebwe mutari muri politike, bihora bishika mu kagatera rwaruka? Twebwe ntitworindira ko biba gutyo, ntitworindira ko haza amatora, kuko nk'uko mwabivuze neza mu ntango nivyo tujejwe. Twebwe tuba turiko turagerageza ko abantu babana mu mahoro, abantu bumvikana. Nivyo kumbure amajambo amwe yayavuze ahuriranye n'ibiriho muri kino gihe. Twebwe kumbure sayo majambo nyene dukoresha, mugabo no kugira ngo abarundi na cane cane n'ugwaruka, mbere washaka n'aba bari kunze mu nzego zitandukanye zirongora abandi, bashoboye kuvugana, hanyuma ibibazo bafise bakabitorera inyishu bidaciye mu ngimba. tugomba, nico cifuzo cacu. Mwebwe ntimurindira ko bibanza kugera iyo biyangara? Oya, ntitworindira kugera iyo biyangara, kuko hageze iyo biyangara twebwe ntituba tunagishoboye kujayo, kuko kenshi bigiye mu nguvu tuba twamaze kwigirayo, haca haza kumbure abafise izo nguvu nyene bashobora kuzimya umuriro muri ubwo. Nshuti ati aho mperereye sindabona bashamirana abantu bo mu gwaruka. None mwe muhora mubabona bashamirana? Kubabona kumbure no hava bingora kuvuga ko nababonye, mugabo kuvyumva ko biriho, kuko turi mu gihugu wumva abantu bidoga, wumva abantu bavuga ibyabaye, usoma ivyanditswe hirya no hino. Ubu nkuko mubizi, uburyo bwo kuvugana, bwo gutanga amakuru bukomeye gose, ushobora kumenya ibyabaye mu ntara zose ku munsi umwe. Turumva rero ko hirya no hino bavuga ibitagenda neza mu gwaruka, wumva ko hariho abarwanye, hariho abakomerekanije, ugasanga rero ivyo byose ntitworeka kuvyumva. Ivyo turavyumva ko biriho, ni naco gituma nagize nti iryo jambo ryaje hageze, ryaje kumbure guhoza no kugabanya kugira ngo imitima itamerewe neza muri ino minsi yumve yuko kumbure ishobora gusa nk'iyiciye bugufi kugira ngo ibane n'abandi. Urakoze, ndagaruka. Honorable Nowe Mbonigaba, hari impamvu yoba ituma urwaruka rwanyu bishika rugashamirana n'urundi rwaruka? Ico vyoba bivako? Mu bisanzwe icyo biva ko nibi vya politike. Urabona urwaruka rw'imbonerakure, ugiye kuraba ni ukutihanganira abandi bari mu wundi mugambwe, bigaturuka ku bikorwa biba byatunganijwe vya politike, nko kwiyamamaza canke ibijanye n'amanama bari karakogwa. Hama rero bagaca bareka kwihangana bariko barabona abandi barakora ko ivyo bikorwa. Muri iki gihe cyo kwiyamamaza, ibikorwa bitunganywa nivyo kurondera abanywanyi. Ivyo bikorwa rero iyo bitunganijwe n'umugambwe CNL, hariho igihe babona abanywanyi ari benshi, hama Abanywanyi ba CNL? Abanywanyi ba CNL, tuba tugiye kurunda amajwi. Bakabona ari benshi. Abo muri CNDD-FDD, abo izo mbonera ko ndiko ndavuga, bakabona CNL yatunganyije igikorwa cyo kwiyamamaza, bakabona abitavye ni benshi, mu mutima rero gaca kaziriringa bati baratumaranye abanywanyi. Ariko ivyo nivyo mwiyumvira gusa, hari ikintu umuntu yofatira kati ni kubera babonye abanywanyi ari benshi? None ndakwereke ico kintu cotuma igikorwa gitunganijwe baca baza bakagihagarika, canke bagaca batunganya ikindi gisa n'ico nyene ngaho nyene, canke bakagira ibindi bikorwa bitajanye, wumva haba ari iki? Wumva hakaba atariho akantu no kwita yuko ari akangonongono baba bafise, bagashaka kubuza ibikorwa ko biba, babiburiza iki? Wumva atari ihiganwa, ntibaba bemera ihiganwa. Ico ni kimwe. Hama iyindi mvo nibaza yuko ari ukubera CENI idakora igikorwa cayo neza, kuko muri iki gihe c'amatora ni CENI niwe musifuzi muri kino gihe. Mu bisanzwe iyo tugiye kwiyamamaza, abantu bo mu ma CEPI canke mu ma CECI babwirizwa no kuza barakurikirana imigambo yigiye kugira ngo baze barasuka mu mabisi iyo biriko biragorana. Mugabo ugiye kuraba ukuntu CENI vyitwaramwo, dusanga CENI itariki irakora igikorwa cayo. Hanyuma izindi Murayikebura none iyo mubonye ko itariki irakora igikorwa cayo? Turayikebura, mugabo ntikeburika. Hariho n'iyindi mvo jewe nita yuko nayo nyene idatuma ibintu bigenda neza. Ni muri CENI nyene, ni ibikorwa iba yaratunganije idaheza ngo ibikore ikurikije amategeko uko yanditswe. Ndatanga akarorero, ni nk'iki gikorwa iherutse gukora kijanye no gushiraho barya bazokurikirana amatora mu buzu bw'amatora hariya ku mitumba. Kiya gikorwa yaragikoze mu ngingo ya 40 hasanzwe hategekanijwe yuko mu gushyiraho abo bantu bakora ku buryo imigambwe iserukirwa, icyo bita équilibre politique, bakanaraba nuko n'abakenyezi baserukiwe, bakanaraba nuko n'ubwoko bwaserukiwe. Mugabo kugira imigambwe ishobore guserukirwa nuko ishobora kuba yarungitse abayo, kuko nkuko bizwi yuko ari CECI ibikora, CECI ntishobora kumenya abantu imigambwe baturukamo. Ibamenya ari uko imigambwe yonyene ibabwiye ati: "Aba nabi wanje", uwundi ati: "Ba nabi wanje, muraheza mutore muri muheze mudutunganirize." Kanatsinda nko ku mitumba itari mike ubu turazi imigambwe izohakorera, kuko turabibona bivanye najya ama spécimens CENI yaduhaye, duca tubibona. Mugabo ukuntu vyagenze, baratanze bajya abantu, duca dusanga bahaye CNDD-FDD, baha n'intwaro n'iyindi migambwe mike. Muri rusange CNL irabura ahantu hatari hake mu gihugu cyose, ifise ubusa ubusa. Hanyuma turaheza turandika, turanasaba yuko tworenganurwa. N'abantu banditse, n'abantu basabye akazi bo nyine ubwabo barandika, barasaba ko boshobora kurenganurwa. Mugabo ibyo twabonye ni uko ico kirego c'umugambwe CNL canke ico cyabo bantu bacu bari bagize nticafatiweko. CENI yabiretse uko biri. Tugaca twiyumvira rero igituma yabigize gutyo. Kandi mu nsiguro ejo umukuru wa CENI yashikirije, nibaza yuko ari insiguro zidafashe, kuko yavuga yuko ngo imigambwe ngo ntibwirizwa guserukirwa yose muri ubwo buzu bw'amatora. None ku mutumba haba hari imigambwe itatu, ine ishobora kubihiganwa, yoreka mu bantu batanu kudaserukirwa gute? Urumva yuko bidashoboka. None CNL yobura gute? CNL iri ku mitumba nka yose y'igihugu. None yobura gute, ikabura rwose, ikabura n'umuntu n'umwe ashobora kuyiserukira? None ho usanga hari aba CNL bimutse bakigira nko muri CNDD-FDD, mwaheruka ari aba CNL, ubu bakaba baca bimuka. Oya, erega ubu aho tugeze, uravye igikorwa aho bagikoreye ubu, ntidushobora kwiyumvira gutyo, kuko ubu turazinanye aho ku mitumba. Abantu bacu tuba tubazi, nabo baratuzi, kandi mu kugira ngo basabe ubwo buzi tuba twanabivuganye. Nta muntu yiyadukiza rero, nta kwihenda, ntibishoboka. None ico gihungabanya gute imibano umubano wo gwaruka? Ico mu mibano y'ugwaruka ntihashobora kubura igituma bishobora guhungabana. Urabona, iruhande yuko baba baserukiye umugambwe, murabona yuko n'akazi, kuko n'akazi babahawe, baca bacika n'abakozi ba CENI. Rero hariho akantu k'agashahara bashobora kuzoronka. Kakosha musi. Kakosha musi nkuko bivuze. Ako rero urumva uwari yiteze kukaronka akakabura. Akakabura, kagaca gatwarwa n'abandi bo mu mugambwe umwe. Urumva yuko bidashobora kubura yuko abantu bagira ugaca amashaka. Usanga haraye inzara havyutse inzigo. Ukwidoga ntikubura. Uriko uravuga imvo, ntiwigera ushika ku mvo kumbure y'amajambo mushobora kuba mukoresha, cyangwa urwaruka rwanyu mushobora kuba rukoresha iyo ruriko ruriyamamaza canke ruriko rurakora ibikorwa vy'umugambi. Nta majambo rero mushobora kuba muvuga ashobora gutuma yovyura indyane hagati y'urwaruka rundi udasanga imigambi? Mu myiyamamazo nk'iyi, amajambo barayakoresha, amajambo yarakoresha. Mugabo ayo majambo ntashobora, uko tuyabona, ntashobora gutuma haba havyuka induru. Nta bitutsi? Nta gutyoza, nta Ibitutsi, jewe uko nakurikiranye iyi myamamazo nta bitutsi vyabayemwo. Mugabo amajambo. yo kugarukana icyo no kwita morale mu banywanyi bawe. Ivyo mu migambwe yose biriyo, ni n'amajambo ukoresha kugira ngo ugarukane morale. Ega uba ushaka yuko abanywanyi bazi wawe, rero urarondera amajambo ashobora kubaryohera, ashobora gutuma bazi wawe kuruta uko boja hariya. Ayo majambo nibaza ko adashobora gutuma haba indyane. Urakoze. Birashoboka yuko udusamiye mu nzira, ikiyago uteze yombi n'ikiyago cyo ku nama. Ku nama uno munsi twashimye kugaruka ku byerekeye ingendo yoranga urwaruka muri bino bihe vy'amatora. Ivyo tukabivuga mu gihe bishika urwaruka rudasangiye ivyiyumviro, rugashamirana, rimwe na rumwe rukagiriranira nabi. Turi kumwe n'abatumire bacu kugira ngo turabire hamwe iyo ngendo iyobera urwaruka, turabe kumbure n'icigwa cyo ku matora yo muri kahise urwaruka rwokuramo kugira ngo muri bino bihe ruze rufate ingendo itazotuma rwicuza. Abatumire turi kumwe rero ni batatu hano ku nama: Honorable Noe Mbonigaba yaserukiye umugambwe w'inyankamugayo CNL, hamwe na Innocent Nshuti yaserukiye imurikizi zo mu mugambwe IPD Zigamibanga, twakumwe kandi na Remy Habyarimana yaserukiye ishirahamwe Maison Lueur d'Espoir. Turabananya rero n'ikiyago cyo ku nama. Nshuti, turiko turavuga imvo zoba zituma urwaruka rwo muri iyi migambwe cyangwa uyu rushamirana, rukabana nabi, kumbure rimwe na rimwe rukagiranira nabi. Imvo ni nkizihe? Ahanini igituma urwaruka rushamirana, birashika ugasanga ntirwumvikanye, kandi ibyo ntibivuga yuko ari ababakuriye baba batumye kuja gushamirana. Abantu barashoboye gushamirana kubera ko, mvuge, kubera ibishobisho ibi na biriya, ugasanga urwaruka nkumbure rw'imurikizi rwakoze ibintu, ugasanga urwaruka rw'uwundi mugambwe ntirubinezererewe. Ivyo bigatuma urwaruka nkumbure rushamirana gutyo wonye, mugabo bidasigura yuko urwo rwaruka ruba rwatumwe n'abarukurira hejuru. Bisigura yuko hari igihe rushamirana rwo nyene bivuye ku mubano rusanzwe rufitaniye. Ego, canke ugasanga rumwe, nkuko yaheje kubivuga ati ugasanga bamwe bateguye ibikorwa hajya aye, ugasanga abandi ntibabibonye neza, ugasanga bashamiranye gutyo onye, baraje gusotorana. Ntibibura ahari abantu ha muruntu runtu, niko bimeze. Yavuze ko hari igihe bishika bikava ku kutihanganira cyangwa ku gutinya amatora. None nk'urwaruka rw'imurikizi rutanitoza no kwitoza, ntirutinya amatora? Urwaruka rw'imurikizi ruritoza. Ruritoza ko na jewe nagira ndababwire ko ndi kuri liste électorale mu ntara mvukamo. Ku ruhande rw'abashinga amateka? Ego. Ntimutinye amatora rero? Oya, ntayo dutinya, nico gituma ata n'uwo tujya ugwara. Ariko kandi yavuze yuko hari n'igihe bishika abantu bariko barahiganwa, bakabona abanywanyi babaye benshi hariya, bagaca bagira bati barabatumaranye. Mwebwe iyo mubonye baba bamaranye, mwigumira uko nyene? Ntitwigumira ko, ahubwo turondera akabirya gatuma natwe turondera abanywanyi kugira ngo bagwire babe benshi. Kuko kuja kugwana canke gusotorana, nibaza ko atari cyo gituma abantu bakwiyumvamo cane. Mbe urwaruka rw'imurikizi ntabarusotora na rimwe? Ntabarusotora ko nabo atago barusotora. Nibaza ko batadusotora ko atawe dusotora. Aha nk'aba b'inyankamugayo rero barinda kubona bangene basotorana. Ivyo ntavyo nzi, mwobibaza pete nkumbure aba Uriko uragira uti abarurongoye. Bareka kudusotora kuko twe Kuko twebwe urwaruka rw'inyankamugayo ntirugera rudusotora, kandi natwe ntitugera turusotora. Ayi imbonerakure ntizirigera zibasotora zozo? Nta na rimwe. Aka kantu yavuze, turiko turavuga ku majambo akoreshwa. Imwe mu majambo mukoresha, nta majambo yo gutyoza abandi arimo? Nta majambo yo gucoza dukoresha. Nta majambo yo muga kuduza morale y'iwanyu ushobora gusanga urundi rwaruka kumbure rero yakiriye nabi kuko? Uko bimeze kose, twebwe mu kuduza morale yacu turiyaranja ku buryo ata muntu n'umwe turengera karimbi. General Evariste yavuze ati abakuru b'imigambwe iyo twibereye murabona agatwengo, agacupa dusangira. Kubera iki mu rwaruka bitabakundira? Nivyo vya bindi nari mpejeje kuvuga mu kanya. Iyo urwaruka ruriko rurasotorana hariya epfo ku mitumba, ntibiba bisigura yuko abarutwara ku rwego rwo hejuru ari bo baba barurungitse. Canke tuze turaraba n'ikindi kintu, ifo ko tuze turaraba neza, hariho abandi bantu ushobora gusanga hari n'ibindi bintu bapfa ku mitumba, usanga swatse bapfa amatongo canke bapfa ibi na biriya, mugabo usanga rero baciye babiha ampleur politique, kandi atari vyo. Ivyo navyo ni kuza turabiraba neza. Ugasanga n'amatati yandi asanzwe usanga atari aya n'amatati politiki. yandi, mugabo ugaca babyitirira imvo za politike. Ivyo navyo ni kuza turabiraba. Zahindukiye muri Maison Lueur d'Espoir, imvo zoba zituma urwaruka rushamirana mu bihe vy'amatora ni nkizi? Murakoze cyane. Nari nabivuze mu ntango ko ubwa mbere urwaruka ari rwo rwinshi mu gihugu. Birumvikana rero ko n'ibibazo bica biba muri abo benshi. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri novuga ni iki: icya mbere cy'uko urwaruka nirwo rufise amaraso ashushe, kumbure rudafise n'ubushishuzi bukwiye ngo kugira ngo rubanze kwiyumvira rwose imbere yo kuja mu byo baba barubariye. Hanyuma ugaca usanga rero kenshi abo baza kubabarira ibyo bakora, bo baba babereka kenshi ibyo baba babemerera, bagira bati: "Kora uku kugira ubiki, kora uku kugira ejo bizogenda uku." Hanyuma rero ko kubera kumbure ubushasha canke ubuto bw'ubwo rwaruka, kimwe navuga kubura gushishuza rwose, ugaca usanga kenshi baciye bavyakira uko nyene. Ico rero gica kiba ikibazo ca mbere gikomeye gituma bahurira ahantu rero bikagorana. Ariko kandi cyane cyane ni iki c'ubwoba gica cinjira muri politike. No kuvuga iki? Ubwoba bw'iki? Umugambwe ubwawo, intego yawo ni ukurondera kuja ku butegetsi. Igihe rero turi mu migambwe myinshi, ni ukuvuga ko ubwo butegetsi buronderwa n'imigambwe myinshi. Naha rero bariko baravuga yuko bariko barahiganwa, barondera abanywanyi kugira ngo abanywanyi benshi baje mu migambwe yabo. Ikibazo rero gica kiba ni iki rero kiza kuba igihe, na cane cane mu gihugu cacu kitarashika neza aho haba gutunganya neza ubuzima bw'igihugu, kugira ngo batandukanye ubuzima bw'abantu bari mu gihugu n'ubuzima bw'umugambwe, kuko biboneka neza yuko ibintu byose bica biba mu minwe y'uwo mugambwe utsinze amatora. Turabibona muri kahise yuko imigambwe imaze kuba myinshi, umugambwe wose watsinze amatora ni uca utwara ibisata vyose, ubuzima bwose bw'igihugu buca bubwo mugambwe. Ugaca usanga rero mbere n'igihe bishitse umugambwe utsinze, haca haba ibyo gukura abo bari bahasanze bose kuva hejuru gushika hasi. Ibyo rero bica igihe haje amatora, bose bazi ko biza guhinduka biciye mu matora, uca wumva rero ko hashika ahantu ubwoba bukaba ubwoba. Ariko abuvuze bakugwa n'abiteze gukugwa n'abagira iki, ni bamwe Evariste yavuze, yagize ati: "Mwebwe hari naho abariko barakubitana imyereka hariya, nta n'ubu directeur général, nta n'umuyobozi w'ishuri yiteze, abagwana n'abatanavyiteze." Ico nuko kiraba neza, Jerome, kuko urabona ariko aravuga gutyo, bajya yabajije kujya bari imbere yiwe, wohava wibaza none ngo bari baje gukora iki? Niba ivyo yariko aravuga biri uko vyose, nuko naho nyene nukwibaza. Erega utabaye umuyobozi mukuru araba umushoferi w'uwo muyobozi mukuru, utabaye umuyobozi umushikiranganji arabajejwe umutekano w'uwo mushikiranganji, ariko kandi naho atoba ngaho aracunga ruriya rugo rw'uwo mushikiranganji. Ego ubwo Akaba bwose umuzamu. n'ubuzi ego cane. Umwe wese rero agira Uvuga rero tumwe wese arafise aho yiyaga yo hanze. Umwe wese agira ati: "Jewe uriya ndiko ndakurikira niyo yagira icabamo." Kuko cane cane aho niho biba bihagaze byose, biva mu majambo bababarira mu kugira ngo baje muri uwo mugambwe. Niryo rero navuze ngo nivyo babizeza ko bazoronka igihe uwo azoba abaye kiriya yemeye. Nibi rero bica bituma jewe ngiye imbere, inyuma yanje haba benshi, ku kubera bagira bati: "Niyo yajabo kujya mwonga tuzobujabukana." Nivyo rero bica bituma muri kimwe nariko ndakubarira ko bisanzwe biboneka ko mu Burundi tutarashika aho dutunganya neza ngo habe gutandukanya ibibanza vya politike n'ibibanza vy'ubuhinga, bimwe bita poste politique, poste technique. Bica bituma vyose bikoranirijwe hamwe, uca usanga utari mu mugambwe uri ku butegetsi aca agumana ako gashavu, nko kumenga ntari umurundi ku rwego rumwe n'uburi mu mugambwe uri ku butegetsi. Bica bituma rero hageze aho bamenya ko bitegerezwa urubanza rucibwa mu matora, naha rero bica bitera ubwoba, kuko umwe aca agira ati: "E." Barankuye amata mu kanwa. Uwundi ati: "Nawe nu mbisa aho waririye." Nibi rero bica bizana amajambo menshi, usanga n'uwuhawe amabanga mu gihugu, aho bagira bati: "Uraraba neza, ugiye kwakira amabanga aremereye nk'amabuye." Bamubarira ngo barakwibutse, baraguhaye ibintu byo kwerekana yuko ntagiye gukorera igihugu, umenga araronse ibyiwe ku gice ciwe. Ko kuronka ku giti ciwe rero ni ukuvuga ko hariho abandi baca bigirayo. Ubwo bwoba rero bwo gusanga wigijweyo, uwo ari we wese aca bwumva. Ariko aba bantu muri rijya kajya kamo ka General Evariste Ndayishimiye, yavuze ati abakuru b'imigambwe, aba bantu b'abashinga abantu basanzwe bibaniye neza, kandi ari bo baba bazi ko ivyo bibanza bashobora kubitakaza canke ntibabishikire. Kubera iki? Kubera nuko bimeze. Uwundi mumuhinga we yavuze ati: "Burya ingwano," ati "ingwano ni ukwicana kw'abantu batazinanye, bazizanya abantu bazinanye, mugabo bo baticana. Abantu batazinanye bakicana, mugabo bazizanya abazinanye, mugabo bo baticana." Nivyo rero yavuze. Ni ukuvuga abo hejuru baravugana neza, kuko barazi ingene babana nyene, bari kuri urwo rwego. Mugabo aba ariko arabarira ati: "We ntuzoba umushikiranganje, ntuzoba umuyobozi mukuru, ntuzoba iki." Mugabo abo yariko arabarira, uravye neza, nabo nyene bari bamwitavye mu birori vy'ukuzomutora, kandi mu vy'ukuri nibo bitavye we canke bitavye uwundi. Ni ukuvuga ko baba bafise ico baziga muri uwo mugambi. Nta muntu rero novuga ngo ku igihe baba bariko bariyamamaza, bavuga imigambi bazoshikako, baba bariko barabarira abo bantu bati: "Erega jewe ntsinze, hariho ikizohinduka iwawe." Aya majambo bakoresha mu kuduza morale y'abanywanyi, honorable nawe yavuze, ntashobora kuba intambamyi ngo avyure amatati? Ego cane, nagira ndagishike ko muri bimwe bivamwo muri ayo matati nyene. Aya aratuma abantu bagira agashavu gose, kuko urumva ibibazo biba bihari nibihe? Nuko usanga bose baba bavugana kugira ngo iyaba vyo byo kuduza morale, kugira ngo umwe wese yumve ko mbega duga morale kugira ngo bigende gute, kuko ico nico kibazo. Iyaba yoduze morale mugabo adacinye, atamanuriye uwundi, atamanuriye uwundi, vyobaye vyiza gose. Mugabo ikibazo nuko mu mvyino baba bariko baravuga, ni uburyo bwo kubarira uriya ari mu wundi mugambwe bariko barahiganwa. Iyaba vyari vyo kubarira nabo nyene hagati bati: "Tugire inguvu zirushirije, bigende neza kugira ngo dutsinde," nta ngorane. Mugabo ikibazo n'igihe harimwo amajambo asohoka urungitse kuri uriya taje, kandi ku kubera tuzi ko mu mugambwe aho tugifitiye ikibazo hari ukwiyamamaza kwa CNL, ugiye adatwaye uwo mutamana wa CNL nuba yawibagiye canke atarawuronka agiye kuwuronka, kuko uko bitunganijwe gushika uno munsi, uwitaba iyi myiyamamazo ni ukwerekana ko yamaze kwemera ujya mugambwe, yaramaze no kuwutora, aba ari umunywanyi. Twe rero turabuze iki cuko badusigurira turi mu kivunga, kugira tubanze tumenye uwo dutora, ujya tumureke n'uriya. Igihe rero baba bari bamaze kuba hamwe, baba bazi ko ari nk'umuryango. Nico gituma bashobora gutera abandi bakitabira, mugabo bavuga nabo utari muri bo. Uca wumva rero wewe wumvise ibyo bakubariye, bica bigaruka hahandi. Rero ingorane rero zica ziduga, ugasanga kumwe twabivuga ni imigwi ibiri mu bisanzwe iri kwirarabana, ko kwiyo ni ukuvuga umwe agira ati: "Intambuko tugira turavye nabi baratuja imbere, intambuko tugira turavye nabi baratwigizayo." Ugaca usanga rero naho bica bigorana. Noneho umwe bari mu gwaruka, kuko twavuze ko aribo bafise amaraso ashushe, badashishuza neza ngo barabe ibiri imbere, ugaca usanga rero ari ati: "Ndarushijwe." Bwa bwoba kandi bugaca buza: "Ejo nzomubarira iki n'ivyo twavuganye?" Ugaca usanga rero ahava agira ati: "Kandi nduhijwe n'ubu mbona hafi yanje, kuko ubu niwe agiye gutuma." Umwana batizana umwansi akazana uwo basangira. Ego cane. Ugaca usanga rero ikibazo gica kiba kuri abo bo hasi, kuko hejuru bobo biri ku murongo, birateguye neza. Turabandanya n'ikiyago cyo ku nama. Honorable Nowe. Ugwaruka mu matora yagiye araba muri kahise, harageze igihe ugwaruka ruti twarahenzwe, ko bagiye mu bintu bibatesha agaciro runtu. Hokorwa iki kugira ngo muri aya matora ntihazobe twarahenzwe mu gwaruka? Murakoze kunyongera ijambo. Muri aya matora nuko imigambwe ibwirizwa kurera neza urwaruka rwayo. Nk'ako kamo général yateye, ntiyorindira ko aza kugatera ariko ariyamamaza naho ari vyiza. Ni ukubanza kuba n'imbere yuko aza mu matora, abwiza ko yarabateguye, akababwira yuko babwirizwa kubaha, bakubahiriza abandi bo mu yindi migambwe, nabo ibikorwa by'iwabo bakabitunganya ku buryo vyubahwa kandi bikubahirizwa n'abandi bo mu yindi migambwe, akababwira ko babwiza kwirinda gusohotora abandi. Yagiye yatanguye imyiyamamazo rero, yababwiye iryo jambo, urumva yuko ntibizokenerwa ko hageze hagati mu myiyamamazo abwiza kubivuga bose kugira bavyumve. Kaya kamo yavuze nuko vyari vyarenze urugero, hari ahantu vyari vyarenze urugero, kuko urumva nuko yavuga ababwira rero uca hajya ugatumbereza hariya umere nk'umwe wo mu rusengero, akamo agatumbereza muri bariya canke no ku ruhande rw'iwanyu. Yariko arabwira cyane cyane abari baje ku ruhande rw'iwacu. Nakubwiye ko sinibaza yuko mu mugambwe wiwe bashobora kuronka abantu bo kwagiriza biwacu ko babagiriye ikibi. Birashobora gushika kuko hari abantu ha mu runtu, mugabo muri rusangi twebwe turazi ko nta bintu dukunze kumva ngo abiwacu bagiye gusotora. Canke mwiziba amatwi yari ivy'abiwanyu? Ntidushobora kwiziba amatwi, kirazira, oya. Turabikurikirana ku munsi ku munsi, kandi impanuro zigatangwa hirya no hino, mu nzego zose zitandukanye, kandi n'ibihano bigafatwa iyo dubonye ko hariho uwarenza akarimbi, cyane cyane k'amategeko y'umugambwe, kuko ivyo bisango bihari, ibihano biraheza bigafatwa kandi bigashyirwa mu ngiro. Bigeze kuvuga ko bishika hakaba inyankamugayo zidodoberezwa. Kubera iki bitoba bishika imbonerakure zozo canke murikizi zikadodoberezwa? Zidodoberezwa n'abandi? N'inyankamugayo. Zibadodobereza he? Abandi bo badodobereza hehe? Iby'Uburundi no kubitahura, no kubitahura ibiri ubu uko bimeze, urasanga imbonerakure iriko ikorana n'umupolisi, ugasanga imbonerakure iriko ikorana n'umuntu wo mu ntwaro, ugasanga bariko bakora kimwe. Mugabo inyankamugayo iyo kigenda kudodobereza hehe? Ntaho. None wajeje Donc intwaro? ico cuko inyankamugayo dodobereza imbonerakure, iyo idodobereza he? Ntibikunda. Aka kantu yavuze yuko ko mu kuduza morale y'abanywanyi banyu mwateza kwirinda kumanura morale y'uwundi, kubera iki mutagakurikiza? Bon, ngira ngo biravana, ngira ngo n'uvyumva. Twebwe morale tugira tuduza, ahubwo dushaka kuduza morale ya bose, niyo uwo nyene turashaka kuyiduza, uwo mu wundi mugambwe turashaka ko yumva morale y'iwacu kugira dukurikire. Nayo twoyimanura se? Oya, turahubwo turayiduza kugira dukurikire, yego. Ariko nimushobora kuvyina canke gutera ururirimbo rutuma bwa bwoba mwavuga buce bumufata. Oya, nta bwoba bwomufata. Bwomufata gute? Bwomufata gute? None twebwe indirimbo bakunze gutera ni indirimbo ziba ziriko zunganira programme politique iriko irashikirizwa. Nta bitutsi bishobora kubamwo, kuko muri programme politique nta gitutsi kiba kirimo. Ni indirimbo ziza kunganira iyo programme politique. Mbe ngiye muvuze ngo tsinda, ngiye muvuze ngo tsinda abanyonyezi, ntimubaza ko hari abantu muba mututse? Ah, baba bahari rero. Ntibaze, ntimubaza ko hari abantu muba mututse mwise abanyonyezi? None basanzwe bahari abo banyonyezi? Jewe nibaza ko bavyumvise by'ukuri nimba bahari. Hama bakumva ko babavuze. None igicumuro kiriye? Ariko ubwishitse akaba ari umuntu mwise umunyonyezi naho atari we. Nta mazina tuvuga, tubivuga muri rusange kandi Uwiyumva rero. Kandi si twe twenyine twabivuze. Nibaza ko iryo jambo rirakoreshwa n'abantu bose bariko baravuga amajambo, ama discours, bagakebura. Na mukuru w'igihugu arabivuga. None ejo bundi amatora agira imyaka agira itangure, ntitwabonye hariho umugwi washyizweho abantu bariko baranyonyiza itunga ry'igihugu? Wo kubatsi umugwi wo kurwanya wo abanyonyezi. Kubagwanya kugira ngo Muba muriko murashigikira umugambi. Nuzobona nyene umuntu ariko aronona, ariko aranyonyeza ikintu cy'igihugu, ahubwo bace bamuvuga ni nimero barayisizeho. None wumva uwo mugambi w'igihugu twe turiko turavuga duti: "Yemwe yemwe, abo bantu tubatsinde aho hantu", wumva turiko turagira nabi? Ati nta ngorane. Nta ngorane. Urakoze inshuti. Hakorwa iki kugira ngo igiti ntikize gikore mu jisho kabiri ugwaruka, ngo rusubire kuvuga ngo twarahenzwe nko muri kahise? Ico nohera ko kuvuga kuri ico kibazo mbajije nuko Abarundi twese dukwiye gutahura yuko kino gihugu ari impezo ya twese, tukumva yuko dukwiye gusangira akabisi n'agahiye. Ico ni kimwe. Hama kandi Abarundi twese twongere tumenye yuko ivyo dupfana bisumba ivyo dupfa. Iyo ni ubutumwa nshaka guha Abarundi no guharuka muri rusange. Ndiko ndavuga ivyo oye, nshaka kuvuga yuko kumva yuko jewe ndi umuntu, ntegerezwa kumenya ko n'undi wese ari umuntu. Kumva yuko jewe nimba vyoshika bakanya ikinuma nkababara, numve ko n'undi ndamuri ikinuma ababara kujya nanje nababaye. Twumve ko dutegerezwa kubahana, hama twubahirizanye. Mu kuduza morale y'abiwanyu canke uwo mushigikiye, ntimumanura morale y'abandi? Nk'uko nabivuze kuva mu ntango y'ikiganiro, namye mvuga neza yuko urwaruka rwacu rw'imurikizi rwahawe indero kandi rukayigendera, nta na rimwe rwigera rutyoza abandi bantu, nta na rimwe duhangana n'abandi bantu ngo two dupfa ibica nk'ibiriya. Nk'iyo mugiye gushigikira nk'urwaruka rw'Imbonerakure kubera umukandida muhuriyeko, ntimushobora kuvyina imvyino zititura nk'abasenere, nk'akarorero? Je nibaza yuko aba CNDD-FDD borganiza campagne yabo, hama natwe tworganiza campagne yacu. Ntimwigera muja hamwe kandi musangiye umukandida? Oya, tuja hamwe. Mumushigikirira iyo? Tumushigikira hiyo. Twe turabwira abanywanyi bacu twiyamamaza ati: "Ku itora ry'umukuru w'igihugu muratora Général Major Evariste Ndayishimiye", kuko niyo twashigikiye, niyo twashimye imigambi yiwe. Ariko mugaca mugira muti muga ku yandi matora murahunda amajwi y'IPD Zigamibanga. Ni ukuvuga yuko mumenya ngene mukina ikarata hageze ku itora ry'umukuru w'igihugu. Ego. Hari icyo honorable yavuze ati: "Iyo umuntu avuze ngo abanyonyezi, uwiyumva ko ari umunyonyezi, uwo no kumugwanya." Ngene mwe namwe muvyakira gutyo? Nimba n'umugambi wo kurwanya abajya ibiturire uriho, nibaza neza yuko vyoba ari vyiza ubunyonyezi itunga ry'igihugu agafatwa, agashiga imbere y'ubutungane, yego. Ariko ntihagire ikipfunga cy'uwo kwita gutyo, uwo kwita iryo zina. Ico naco kiba kibaye igitutsi, kuko ufashe abantu ukabafatira muri rusange ukabita ngo n'abanyonyezi, utigeze ubafata bariko baranyonyeza itunga ry'igihugu, urumva ko ubarengeye akarimbi. Remy Havyarimana, hakorwa iki kugira ngo agashitsi ugwaruka rwatsitaye ko mu matora yo muri kahise nikaze gasubire, ntibasubire kugatsitara kubugira kabiri? Ngaruka kuri kimwe navuga yuko ugwaruka kenshi bakunda kuvuga ngo ni Burundi bw'ejo, ariko kandi n'Uburundi bw'uno munsi. Uburundi bw'uno munsi rero n'Uburundi bw'ejo, naho rero hategerezwa kuba kuraba neza kugira ngo ntibanyerere ngo bahave bagwa mu ruzi bagwita ikiziba. Aha nkabahamagarira rero cyane cyane gusubira muri kahise k'igihugu cacu. Kuva igihugu cacu gikoreye mu migambwe myinshi, harabaye uguhinduka kw'ibintu bitorohereje cyane igihugu c'u Burundi. No kuvuga ko hahiganwe imigambwe myinshi, mugabo umugambwe utsinze amatora, ko kubera uko tutarashikira neza uwo mugenzo wa demokrasi, ugaca usanga uwo mugambwe utsinze amatora uciye uwo mugambwe umwe, novuga cyo mu Gifaransa bita parti unique, uciye usa nk'uwibagira iyindi migambwe isanzwe ihari. Ariko rero ivyo navyo vyaciye bituma nabo banyepolitike nyene nabo uca usanga baca bagira bimwe vyo kuva mu mugambwe uja mu wundi, uvuye mu baja barimuka. Ego cane. Bagera nk'inka zigisha. Ego, ugaca usanga rero ubu hariho abantu bakuze bari mu migambwe itandukanye iriko irahiganwa uno munsi, mugabo mu myaka iheze bari mu mugambwe wa Iprona. Iprona itsinzwe, baja mu mugambwe wa Frodebu. Frodebu utsinzwe, baja mu mugambwe utsinze wa CNDD-FDD. Bitontangaza ko ejo vyogenda gutyo. Si ukuvuga ko ari bibi, mugabo no kwerekana yuko igihe yoba yakoze nabi muri Iprona, bica bimutera ikibazo ingene yimuka, kuko abazomwakira mu mugambwe utsinze baca bagira bati: "Atuzaniye ya bya bintu bibi." Ego, atuzaniye ya ngeso mbi kugira ngo umugambwe have ukora nabi kurya yakoze. None nk'abo muri IPD bagiye gushigikira umukandida wa CNDD-FDD, ni muri iyo nzira canke n'ubwoba bw'uko bo baba badafise umukandida boshira imbere? Ico ngira ngo yari kugisubiza neza Nawe, nshuti. Ariko kandi ni uburyo bwo ubu babivuga ngo kwipanga no gupanga akarere. Ni uburyo bwo kuraba mu guhiganwa n'ibintu bisanzwe cyane, ni ibintu bisanzwe. Haragera igihe ukaraba amakarata ufise, ukaraba iyirya n'iyitarya, hanyuma ukamenya iyo utanga n'iyo ubika. Nibaza rero ko ivyo ari uburyo bakoresheje kandi ni uburenganzira bwabo. Ariko ico ndiko ndavuga ni iki cuko urugwaruka rwogo rufise imbere mu myaka iri imbere, aho muri iyi myaka, umwaka w'2020, hazoba umugambwe uzotsinda, bumve yuko kuba ari umunywanyi w'umugambwe ubu canke uriya bitomwugarira ubuzima bwiwe buri imbere, kubera uko ariko arigenza uno munsi. Kandi no mu 2027, niyo twakurikiza neza iyi constitution, ibwirizwa shingiro rishasha, ko hazongera kuba yandi matora, kandi ayo yandi matora azoba abaye hari imigambwe myinshi nkuko nyene bishoboka ko mugambwe ico gihe naho nyene hazoba hariho imigambwe izoba iri imbere isumvya abandi iyindi migambwe abanywanyi. Ivyo rero bica bituma umuntu agira ati: "None jewe ivyiyumviro vy'iwanje ndiko ndakurikiza nibihe? Mbega niyo vyaba ari vyiza, bizomfasha ko ejo nsanze bikenewe ko nkorera mu wundi mugwi nakigwa ntumwubahwa?" Ico ni ca kabiri bategerezwa kwibaza. Ica gatatu ni ukubaza kandi: mbega bakoze amakosa muri kahise, bahengereye amatora agira be bakigenza nabi, bakubaha amategeko bahawe n'abari imbere y'imigambwe, mugabo bigasanga bariko barahushanya n'amategeko y'igihugu, kuko biboneka ko amatora aheze hariho abantu bapfungwa ko kuba yishe, ibyo ntibijanye n'amategeko yo gutora, uba yivye ntibijanye n'amategeko yo gutora. Amatora aheze rero baca bashiraho ya mategeko ahasanzwe yo guhana umusuma, yo guhana umwicanyi, yo guhana inkozi y'ikibi iyo ari yo yose. Bumve rero yuko amatora atoba kugira ngo bace baja mu vyo gupfungwa, kuko bagifise ubuzima burebure kurusha abo bandi bariko baritoza washaka. Kwari ukuvuga rero ngo bari bakwiye kuraba bari uko byagenze, bakoze nabi, ko batabaye abubahwa bemegwa mu rubano nabo, kugira ngo bagire bati: "Ko mfise imyaka myinshi yo kubaho, reka ndayitegure mu kubaho neza no kwihiteka." Urakoze. Turangize, honorable Noe. Ubu nyene amatora asa n'ayarangiye, ikintu kivuye mu matora muri rya higanwa, ikivuyemwo, ugwaruka dutekerera akajambo kamwe, ugwaruka rw'inyangamugayo. Jewe ikivuye mu matora, ubwa mbere hoho amategeko y'igihugu arahari, ni ukubaha ikivuye mu matora. Aho Abarundi baba bashyize no kuhubaha no kubahiriza. Rero sinotekerera gusa urwaruka rw'inyankamugayo, ahubwo notekerera akajambo abo bantu bose bafise uruhara kugira ngo aya matora agende neza, ashobore kutuzanira ikintu koko aho Abarundi benshi basize hubahirizwe. Rero muri icyo gihe urwaruka cyo kimwe n'abandi baraheza bakubaha. Rero aho. Abashobora gukora kugira ivyo bose bishoboke, navuze ko hariho nka CENI, akamo irakumva, kubahiriza amategeko. Hanyuma hariho abajeje intwaro, hakabaho abajeje igipolisi, abo bantu n'abanyamigambwe nyene, uko tubwirizwa kwitwara ni mu ntumbero y'uko igishobora kuva mu matora kizoba ikintu kizima cubahirije aho ishaka ry'Abarundi nka bose riri. CNL muyemeje iki mwijambo rimwe? Twebwe turi murabona ko kwiyamamaza biracabandanya, bizohera ku munsi Aya w'Imana. Amatora aranaheze ubu, tugeze ku w'Imana amatora abaheze, imyamamazo ibiheze. Imyamamazo amatora biheze, amatora ni ku wa gatatu, ntazo barahera. Twebwe rero turacyari ku rugamba, dukurikirana, turaba. Ntacyo muyemeje kugira ngo ivyo byose mwavuze bigende neza? Oya, twebwe twiyemeje yuko kubahiriza, twebwe turi ku ruhande rw'itegeko, twebwe turi ku ruhande Kubahiriza rw'amategeko. itegeko. Ni ukubahiriza amategeko uko Urakoze. ari uko yasizeho n'igihugu. Inshuti IPD Zigamibanga, mwiyemeje iki ku bivuye mu matora? Murakoze cyane kuri ico kibazo. Twebwe muri IPD Zigamibanga twiyemeje kubahiriza aho Abarundi bazoshira. Aho mwashigikiye umukuru w'igihugu, mwashigikiye ku ruhande rw'umukuru w'igihugu, mwashigikiye umukandida wa CNDD-FDD, hamwe batamutoye muza kugira iki? Nivyo ndiko ndavuga, twebwe twiyemeje kuzokubahiriza aho Abarundi bose bazoshira. Uzotsinda tuze tumukomera amashi, hama tuze tumusabe gutwarira bose. Aho wotsinda inyankamugaye? None si Abarundi bazoba bashize? Ico tuzohava tubasaba gusa ni ukubasaba gutwarira bose. Urakoze. Remy Havyarimana, hagira haboneke ibivuye mu matora, ugwaruka rwifate gute? Urwaruka nirumenye ko amatora n'ubuzima busanzwe rwose. Inyuma y'amatora haba ubuzima bubandanya. Hanyuma urwaruka rumenye ko amatora aheze ruzobandanya rubana mbere. Ahubwo nibaza ko rwaravye neza mu migambi abakandida batanze kugira ngo rutore uwishura kurusha abandi ibibazo rufise. Mwiyemeje iki muri Maison Libere d'Espoir? Ntaco duhindura, twebwe tuguma tuvuga kwa kundi ko ukubana neza, gutora inyishu biciye mu kuganira bitari mu ngimba, ko ari byo bigize ubuzima bw'umuntu. Urakoze cyane, ndagushimire Remy Havyarimana. Nibutsa yuko urongoye ishyirahamwe Maison Libere d'Espoir gishinze kurwanya igikenye no gushigikira kuja inama n'ingingo. Ndagushimire no kuba witavye kino kiyago cyo ku Nama. Ndabakengurukiye kuba mwantumiye, Jerome, kandi ndakengurukiye abo twasangiye ikiyago. Nifuriza Abarundi bose kugira amatora meza cyane. Urakoze, ndagushimiye nawe nshuti Innocent. Nibutsa yuko urongoye Imurikizi, urwaruka rwa IPD Zigamibanga, mwahisemo gushyigikira umukandida wa CNDD-FDD mu matora y'umukuru w'igihugu. Wakoze kwitaba ikiyago cyo ku Nama. Bagize neza namwe kudutumira. Urakoze, ndagushimiye nawe honorable Noé Mbonigaba. Nibutsa yuko waserukiye umugambi w'inyankamugayo CNL hano mu kiyago cyo ku Nama. Wakoze kutwitaba. Ndabashimiye cyane kuba mwantumiye, ndashimiye kandi abo twasangiye kino kiyago, nongera nshimira abatwumvirije. Murakoze, nshimire kandi Gracia Marie Justicia Tuyikeze na Jean Rono Niyonkeza batumye tuvuga mutubona ku rubuga. Nshimire kandi Serafine Hakizimana yatumye tuvuga mukatwumva, ntibagiye Evariste Ziko Bananka yahagarikiye kino kiganiro. Jerome Niyonzima Manenda kiremesheje. Nshimire mwese mwagikurikiranye, ndabifuriza kuranirwa mu banyu no mu byanyu. Nawe ubutaha.